Bencana angin kencang menyapu 6 desa di Kabupaten Pati, Jawa Tengah, Rabu, tanggal 30 November tahun 2022, sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat. Sejumlah rumah warga mengalami kerusakan. Berdasarkan informasi yang diterima Muria News, 6 desa yang diterjang angin kencang itu yakni Sambiroto, Dororejo, Pundenrejo, Bulungan, dan Tayu Wetan. Kelimanya di Kecamatan Tayu. Satu desa lainnya, yakni Desa Dumpi, Dukuh Seti. Kapolsek Dukuh Seti AKP Soekarno mengatakan akibat kejadian ini 15 rumah di Desa Dumpil mengalami kerusakan di bagian atap. Selain itu beberapa rumah, bagian dinding dapurnya roboh serta 3 kandang ternak rusak. Kerugian atas insiden itu ditaksir lebih dari 6 juta rupiah. Jajarannya dibantu warga dan Koramil Dukuh Seti pun ikut membersihkan rumah-rumah yang mengalami kerusakan.